A camera è buona! Buona, buona! Oh! Mari, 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 tu sei E mari. Ragazzi, Chuck si gira. Oggi siamo pronti per le riprese e prossimamente Alla grande, Marrazzo. fine settimana. Mari Mari, Pino Franzese, Nico Desideri. Un bacio, aiù. La mamma si indecca, dove sta? Eccolo. Marco Cantone, voglio. Nico, Nico. Motore? No, sto cercando a Marina, no. Stai in de canna, vai, non è canne che ti fumo, in de canna là. Vai zio Nicola, vai! Oggi piglia a Maria! eh. Piglia a Mariare! Peppe sta, sta con... Vai giù, arriviamo, arriviamo!